Aging gana kalitagon daway mga ka-JCQ kethaan pay nga mas sinunuot ti Pamilya Tamayo iti barangay Pusol Pinili Ilocos Norte ti kadagupan dagiti naperdi wenno nadadael kalpasan anamimpinsan anauram ti pagtaenganda mga kaibigan. Sumagmamanulaeng dagiti naisal baragamit dagiti caretaker si pagtaengan ti Pamilya Tamayo kalpasan na nauram idi Malem Kalman, iti paset ti Barangay Pusol, Pinili, Ilocos Norte. Sigon ti Bureau of Fire Protection Pinili, ket umaboten ti 1.2 milyon na pesos ti initial agatad dagiti nauram tangamin ket namin pinsan adim maputi uneg ti balay ken adda dagiti sumagmamano a paset ti ruar ti nauram. Sigon ti panakisarsarita ti JCQ Online TV News ti maysa karigiti caretakers ti nauram a pagtaengan ket adda iti insaksak na maysa a cellphone iti master bedroom a pagturturuganda. Kinalikaguman ti JCQ News Team a pagistoryahan ti imo na pasamak kasangwanan ti uram ngemahanan a kinayat tinagparang iti kamera. Madama palaeng tinaununog pay a panagpalutpot ti Bureau of Fire Protection Pinili no anya tinangrugyan ti uram ken sigon dagiti fire investigators ket mabalin pay a manayunan ti gatad ti nauram. Tama-dama sir kita ongoing pala ti investigation na sir ti may pag ti origin kada cause na ti napasama kong uram. Ti initial findings tayo sir ket umabot pala ti 1.2 million. Urayan tayo pala di ipasa nga ko na. Ti damage nantong ipasa di owner. Sigon dati panakisarsarita mi dagiti agtagikwa ket sigon dati may isang lalaki ket ti kunana kaslang tingato iti naggarugyan iti uram. So iti investigation niyo sir kasano nga talaga iti? Madamate pala kita sir no ano talaga ti napasama kanti may bagape lang. So ron nga alain tayo amin nga ko na ang gulo na. Digiti statement digiti muna nga nakakita. Sigudmet anang ipaay ti Pinili Municipal Social Welfare and Development Office ti tulong kadagiti caretakers ti nauram a pagtaengan. Bale, canned goods, sir, bagas, badbado, dagitay, ano ba to? Personal stuff. Bale, 2 sets, sir, sa tinaitid kadakwada. Naggapo iti local government unit of Pinili. So, dayo pala ang sir tinaitid. Yun, dayo pala ang sir. Iti biyang ti MSWD o mabalin nga manayunon pwede iti may ipaikanya da tagapuanan na tadim mapud ito'y balay da ken awan pulos na isang. Mabalin sir, actually ket adati programa tayo nga emergency shelter assistance. So ti urayan mi sir tattaket daytay blotter from the Bureau of Fire Protection. So nalpas mi nga na interview data idan na arami digitay documents son. So ti iuray tayo laang circuit dayjay document from the Bureau of Fire Protection which is pinanawan mi tatay ida dijay sir tamadama pa lang ti investigation. Nagsarita kami ken ni Hepe daken ada digitay kakaduan nga talo sir nga BFP personnel matlaeng. Kastamot sir nga na-connect da actually na itawag ko ti National Housing Authority, na itawag ko ti DSWD region. So within today, i-email mi daytay request address to Regional Director Angela Gupalan ti DSWD. A simple letter request and then to follow to lata siguro kano DJ kasan sir certification or incident report from the Bureau of Fire Protection. Imapila ti BFP ken MSWDO karigiti lumugar iti Pinili nga agbalin ko mga responsable iti amin nga oras karigiti pagtaengan tamdo ni kasta ket haanen pay a maulit tinapasamak iti maysa pagtaengan iti Barangay Pusol, Pinili, Ilocos Norte. Sir digiti rumrumar ti balay na katinda di ko madigiti ko. Nakasaksak nga appliances kasi di apo ti mabaling nga pagrugyan ti uram. Hindi kiti ko apo di kiti agor uram ti ko di bambantay kay naglalutat nga kapudot na kay ko na di kiti bulbulong pero mi nga nagango da so basit lang nga apoy ket mabaling kayam kam. Ti mai-advise ko sir ket agbalin nga vigilant ket nang runa tatapa umay ti summer or nag-start ti summeron, kailangan nga maging extra care sir within and outside jay balbalay tayo sir. Ket kailangan nga
balin tayong responsible amin nga umili ubing nang rorigit an anak tayo nga mahilig digiti gadgets kakasday kailangan tayo. Actually, awan matket di pa iti makita tayong no ana nga talaga ti nagapuan na DJ Fire ngem sigon tatay the initial investigation kasla medyo rumor nga kasday pero I am not in authority nga mangibaga DJ nga dayeti cost na sir. Para ti JCQ Online TV News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.